Terus terang, terus terang, saya paling senang nèka dâ' na'-kana' Madhurâ. Sakèng dhâri sennengnga saya dâ' na'-kana' Madhurâ, sampè' binè kaulâ nèka rèng Madhurâ. Dâ' nèka. Kenapa saya suka Madura, suka bahasa Madura? Di sini banyak Madura, ya? Pertama, rèng Madhurâ nèka kat-nèkat. Nomor dua, ter-pènter. Nomor tello', das-cerdas. Nomor empa', theng-ghântheng. Tapè sè ghântheng, mon sè celleng ya jhubâ' kana. Kapan hari sampèyan kalau tahu, kalau sampèyan ka Ampel, ngghi, onèng Ampel, ghi? Kapan hari saya ke Ampel, di sana ada orang Arab, entar ka Ampel. Dâpa' dâ' Sasak bingong, onèng Sasak, ghi? Dâpa' dâ' Sasak nèka bingong, rèng Arab nèka. Atanya dâ' tokang parkir è Sasak nèka. Rèng parkir, tokang parkir nèka rèng Madhurâ. "Aina makam Sunan Ampel?" Ca'èpon rèng Arab. Tokerjhât parkir rèng Madhurâ. "Duh, ma' bâdâ rèng Arab atanya ka engko', ya." "Aina makam Sunan Ampel, ya akhi?" Èjâwâb rowa sakarep, "Makam Sunan Ampel, na'am, aina?" Jhâ' nyamana rèng Madhurâ, gawat sampèyan. Bingong dhibi'. "Hadza sirat." Jhâlân rèya karep, jhâlân rèya. "Hadza sirat, saliyut yumna. Ila siratil mustaqim." Enjâ' dimma bâdâ bhâsa Arab saliyut yumna, yâ. Kaulâ on-taonè pondhuk ghi ta' nemmo kamus nèka bèlok nganan bhâsa Arab saliyut yumna. Adâ'. Mon ta' rèng Madhurâ sè bâi-ngabâi. Hebat ta' hebat? Hebat mon soro co-ngoco. Kaulâ ngabâlâ dâ' pengurus kè'-lakè', carana ghi mon cara nyagâi na'-kana' è pondhuk, na'-kana' lakè' nèka, ngala' panjhâlin, ghi, tokol sokona, he, sobbhu. Pss, tokol sokona. Sobbhu. Ollè 5 mennit, dinah entarè polè, ta' jâgâ, tokol to'otta. Ollè 5 mennit, dinah entarè polè ghi' pancet tèdung, tokol attas to'ot, yâ. Mon ta' ghâ-jâghâ bi' bân-tabun, yâ. Jâgo cangko. Jâgâ, jâgâ. Ta' ngèra ta' jâgâ. Jhâ' tokol seltè' bit jâgâ. Bânnè ghun dina' kana' dinros pengurus jâgâ kèya. Dhing la bi' yai ènom, èabi' bi' yai nèka. Èpatadâ' bi' yai nèka, attèna. Marè dhâ'nto posang, abâdâ' remma mè' èpatadâ' bi' yai rèya. Engko' ta' nemmo barokah dhâggi'. Marè dhâ'nto yai marè matadâ' attè, langsung pamit palèman. Palèman kaulâ. Anapa? La marè ngènom pon, jâ pon. Akhèrra èsangowèn, èsangowèn 500.000. Anapa? Soalla minta do'a barokah. Palèman, yai. Dhing la yai palèman jâ pon sè binè', dâ' remma rè, Ka', attèna patadâ' bi' yai, Ka'. Engko' bi' bâ'na ta' res-bâres dhâggi', Ka', jâ pon. Tennang, Lè', tennang, Lè'. Anapa, Ka'? Engko' ghi' buru dâ' jeddhing, Lè'. Arapa? Sèmpa ka yai cècèr, Lè'. Terros dâ' remma, Ka'? Adi, bi', bâ'na ngala' cèbo', Lè'. Dhâggi' sèmpa ka yai rè. Ècelluppaghi dâ' cèbo'. Hel, ngèdingngaghi kadâ'. Pas perres, Lè', dhâggi' aèng rènom, Lè'. Akhèrra ngala' cèbo' bâri' aèng, sèmpa ka perres. Masya Allah, aèng neng bennèng jâ la bisa dhâddhi coklat. Terpaksa ènom. Terpaksa ènom, yâ. Bi' iyâ dâjâna. Sakèng dhâri terro bârâs. Ta' lama kemudian ollè satengnga jam bârâs. Suami istri nèka bârâs. Akibat napa? Barokana sèmpa. Ca'èpon suami istri, "Enjâ' ma' ta' talambâ', Ka', yâ. Ma' ta' talambâ', Ka'." "Iyâ, iyâ, todi lambâ', yâ, talambâ', molaè sakè' langsung ngala' sèmpa perres, yâ, yâ. Ta' nya'-bânnya' abis pèssè." la bârâs, suami istri nèka la bârâs. Ya Allah, ollè 10 mennit yai nèka dâteng polè ka compo'na. Ngetter, ngetter, lakè' binè'na ngetter. "Abbhu, yai dâna' polè, ngon èsempak rèya, yâ." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Saporana, Yai." "Anapa?" "Sempak durung kerrèng, Yai, yâ." "Sempak napa?" "Nèka sempak sampèyan." "Enten, jen. Kaulâ dâ' kanto nèka ngonè'è kacamata. Nah, nèka kacamata kaulâ." Èyangghuy. "Lah, terros sempakka sèra kassa', Yai, yâ?" "Anapa?" "Bâdâ sempak è jeddhing, Yai." "Kemma, kemma?" "Arèya, nèka, yâ." "Abâ, dhin tang sopir, yâ." Akhèrra panggil. Oh. Akhèrra èpanggil bi' yai, sopir nèka. Sopir èpanggil bi' yai. "Wi, Alawi, dâna', wi, Alawi." Entar Alawi dâ' iyâ. "Anapa, Yai?" "Sempakka bâ'na?" "Èngghi, Yai." Langsung sè binè' nèka onèng jhâ' sempakka sopir, buru ka dâpor ngota. "Uwè, uwè." Akhèrra yai palèman polè, palèman pon, kacamata la sambi, dâpa' dâ' tengnga jhâlân, yai katobhughân tè, "Jhu kemmè. Jhu kemmè, molaè dâri compo'na sè soghi ghellâ', jhu kemmè." Dâpa' dâ' tengnga jhâlân, ngoca' dâ' sopir dâ' Alawi, "Wi, dâ' remma rè, wi." "Anapa, Yai?" "Engko' jhu kemmè, wi," jhâ'. "Terros?" "Yâ, moso' engko' akemmè pèngghir jhâlân, todus engko', Yai, wi," jhâ'. Ca'èpon sopir, ca'èpon Alawi, "Manabi nyarè masjid, Yai," jhâ'. "Oh, iyâ, nyarè masjid." Bâkto nèka maghrib, ghi. Dhing la maghrib, masyaallah, bânnya' orèng è masjid. Dâpa' dâ' masjid aparkir mobil nèka. Langsung yai nèka nokal, nokal napa? Jubah, nokal sorban, nokal songko', akaosan bi' sarongan tok. Buru ka masjid. Anapa? Keburu. Soalla katobhughân ètè ghellâ'. Buru ka masjid. Sakèng dâri keburuna sampè' yai nèka ghi ta' nèggu tolèsan è jeddhing. Kan è masjid kan bâdâ khusus wanita, khusus pria. Yai ghellâ' sè tobuk ngènom tè nèka ghi. Sè tobuk ngènom tè nèka. Ya Allah, sakèng dâri keburuna ta' nèggu tolèsan, akhèr lebbhu dâ' jeddhing khusus wanita. Dâ' remma akhèrra, akhèrra mokka' labâng. Mokka' labâng, adhu, orèng binè' abhângkang akemmè. Adhu, wat. Adhu, wat, rèng binè'. "Ya Allah, ya Allah." "Ta' ngatèla', yâ. Ya Allah, ya Allah. Ta' ngatèla', yâ. Arèya khusus rèng binè'." Padahal itu yai, Pak. Yai amok. "Ta' ngatèla' matana, yâ. Arèya khusus rèng binè'." Coba. Sè nyamana yai jhârèng jhu kemmè ghi' ètegghu' dhiyâ tok. Jhârèng jhu kemmè, dâ' remma jhârèng jhu kemmè. Iyâ dhiyâ tadâ'. "Dâ' remma rèya, ta' ngatèla', yâ, khusus rèng binè'." Coba. Yai ngamok akhèrra. "Bâ'na jhâ' sos-sosan tok, Bu. Makè tang dhi' khusus rèng binè', Bu." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Durung pa-apa la matè, mèk. Nèka ètotop napa èbukka' nèka? Èrèken engko' artis India polè. Yang jawab salam, kèdingngaghi. Yang jawab salam saya doakan sehat, lanjhâng omor. Pokok sè ajâwâb bi' saya èdu'aaghina sehat, lanjhâng, sè ta' ajâwâb, iyâ berarti terro matè, yâ. Terserah, sampèyan terro sehat napa terro matè, sakarep. Mon terro matèya, yâ jhâ' jâwâb. Mon terro ghi' odi'â, jâwâb. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puh, terro odi' kabbhi. Jhâ' ma' ta' nyaman salon nèka, na'. Alawi. Mana Ustaz Alawi? Biasanya Ustaz Alawi mana? Ta' ngatèla'. Ustaz Alawi mana, Ustaz Alawi? Hah? Ustaz Alawi mana? Ini salonnya biasanya Ustaz Alawi. Ini Ustaz siapa ini? Mon taon lambâ' salonna kasetrum. Enga', yâ. Satèya ta' kasetrum, setrumma tadâ', yâ. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirun bima ta'malun. Al-ayah. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para habaib, para asatid, wabil khusus al-mukarram al-muhtaram Kiai Haji Abdul Aziz Hasanan, selaku pemangku Pondok Pesantren Tahfidzul Quran Sunan Giri. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur beliau dan beliau selalu senantiasa diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, zahiran wa batinan. Amin, amin, Allahumma. Wabil khusus Gus Ismail, Gus Fanani, Gus Wafar, Gus Yakin yang saya ta'zimi dan saya muliakan, para asatid, asatidzah yang tidak bisa saya sebutkan namanya satu persatu yang saya muliakan, dan tak lupa bagi seluruh hadirin, adik-adik, santriwan dan santriwati yang saya cinta dan saya Adik-adik santriwan dan santriwati yang saya cinta dan yang saya benci. Ngerti arti benci? Ngerti? Benci adalah benar-benar cinta. Alhamdulillah, Pada malam hari ini kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diberi kesehatan, diberi kesempatan untuk bisa bermuwajahah, bertatap muka, ber-face to face, sehingga kaulâ ajunan bisa saling kenal mengenal satu sama lainnya di tempat yang insya Allah mubarak ini. Amin, amin, Allahumma amin, amin, Allahumma. Sholawat dan salam mudah-mudahan tetap tercurahkan ke haribaan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau termasuk pemimpin kita, pemimpin yang sukses memimpin kita di dunia maupun nanti di akhirat. Mudah-mudahan dengan adanya kita sering membaca sholawat kepada beliau, nanti di yaumil mahsyar kita mendapatkan syafaat beliau. Amin, amin, Allahumma amin, amin, Allahumma. Ini jam berapa sekarang? Jam 9 lèbât saparappa', ghi. Sanggup sampai jam 3? Sanggup sampai jam 3? Haram kok molè, kana'. Cè' nyaman abâ' soro nga'-nganga'an. Arè mènom cè' bânnya'an, dhu. Ghârèna kemmèyan, dhu, engko'. Jai, Aqua, Mizone, Sprite. Mizone tadâ', Mizone panitia, Mizone. Allahumma sholli ala Muhammad. Madhurâ, ghi? Taè santai bhâi, ghi? Bânnya' rèng Madhurâ, kan, toh? Terus terang, terus terang, saya paling senang nèka dâ' na'-kana' Madhurâ. Sakèng dhâri sennengnga saya dâ' na'-kana' Madhurâ, sampè' binè kaulâ nèka rèng Madhurâ. Dâ' nèka. Kenapa saya suka Madura, suka bahasa Madura? Di sini banyak Madura, ya? Pertama, rèng Madhurâ nèka kat-nèkat. Nomor dua, ter-pènter. Nomor tello', das-cerdas. Nomor empa', theng-ghântheng. Tapè sè ghântheng, mon sè celleng ya jhubâ' kana. Sapa, sapa nyamana? Farid. Kalau Farid ini kan hitam-hitam manis. Hi, manis tadâ' karè celleng malolo. Pertama, rèng Madhurâ nèka wat-gawat. Senneng kaulâ. Percaya diri, pedenya percaya diri lu. Bagus, mangkana kaulâ cè' sennengnga. Kapan hari, sampèyan kalau tahu, kalau sampèyan ka Ampel, ngghi, onèng Ampel, ghi? Kapan hari saya ke Ampel, di sana ada orang Arab, entar ka Ampel. Dâpa' dâ' Sasak bingong, onèng Sasak, ghi? Dâpa' dâ' Sasak nèka bingong, rèng Arab nèka. Atanya, atanya dâ' tokang parkir è Sasak nèka. Rèng parkir, tokang parkir nèka rèng Madhurâ. "Aina makam Sunan Ampel?" Ca'èpon rèng Arab. Tokerjhât parkir rèng Madhurâ. "Wuh, ma' bâdâ rèng Arab atanya ka engko', ya." "Aina makam Sunan Ampel, ya akhi?" Èjâwâb rowa sakarep, "Makam Sunan Ampel, na'am, aina?" Jhâ' nyamana rèng Madhurâ, gawat sampèyan. Bingong dhibi'. "Hadza sirat." Jhâlân rèya, karep jhâlân rèya. "Hadza sirat, seliut yumna. Ila siratil mustaqim." Enjâ' dimma bâdâ bhâsa Arab seliut yumna, yâ. Kaulâ on-taonèpon dhughi ta' nemmo kamus nèka bèlo' nganan bhâsa Arab seliut yumna. Adâ'. Mon ta' rèng Madhurâ sè bhâi ngabâi. Hebat ta' hebat? Hebat mon soro co-ngoco. Nomer 2, ngal-bângal rèng Madhurâ nèka. Ngal-bângal. Buktèna, sekarang ini kan PPKM ya. PPKM. PPKM nèka mèlè onèng sampèyan, polisi nèka bânnya' è jhâlân. Tapè rèng Madhurâ wat-gawat, adâ' sè amaskeran mon rèng Madhurâ. Ketika operasi, ketika operasi è lan-jhâlân, kalau ada yang tidak memakai masker, maka didenda 250.000. Akhèrra bâdâ rèng Madhurâ wat magawat, bâdâ operasi lèbât, polisi apol-kompol lèbât, terros rèng Madhurâ. Bhendher amaskeran tapè sabâ' è lè'èr dhiyâ. Mara bi' polisi, prit! Tekersat. Tekersat. Engko' dhibi' tekerjhât, kana'. Kamu saya tahan, kamu saya denda 250 karena kamu tidak pakai masker. Apa ca'èpon rèng Madhurâ? Ta' ngatèla' si polisi. Arè bânnè masker tadi ya. Arè kan masker polisi. Tapi kan itu diletakkan di leher. Èpasanga. Apa mènga rèya? Bângal ta' bângal? Burung sè makalowar 250 la. Mon bânnè rèng Madhurâ, tadâ' sè bângal. Terros nomer tello', rèng Madhurâ nèka, Masya Allah, ta' ghellem todus, ta' ghellem kala. Ta' ghellem kala. Selama PPKM nèka, ongghun ta', cè' lanjhâng korsèna dâ' budi. PPKM ini di Jakarta, ghi, di Jakarta nèka bânnya' rèng Madhurâ. Bânnya' rèng Madhurâ merantau di Jakarta, akhirnya di Jakarta sekarang di-lockdown. Akibat dari Jakarta di-lockdown, rèng Madhurâ sè bâdâ è Jakarta bânnya' sè polèman dâ' Madhurâ. Na'-kana' sè nè'-kènè' kassa' èsambi kabbhi bi' rèng Madhurâ sè bâdâ è Jakarta. Anapa? Dikarenakan di Jakarta lockdown. Akhirnya ya apa? Polèman dâ' Madhurâ kabbhi. Nè'-kènè', enga' nèka nè'-kènè', jhâ' nganga, Nè'. Masa engko' nyaman ya' dâ' iyâ, dâ' iyâ. Nè'-kènè' nèka pulang, pulang semua ke Madura. Akhirnya ya apa? Jhâreng abit odi' bâdâ è Jakarta ta' bisa bhâsa Madhurâ. Nènè'en, ghi, nènè'en, napa mon bhâsa Madhurâ? Embu'en, ghi. Embu'en bâdâ è Madhurâ ta' bisa bhâsa Indonesia. Akhèrra salbut ta' temmo karep. Ca'èpon kompoyya, "Nenek dari mana?" Nènè'en ta' bisa bhâsa Indonesia. "Ini dari Lanjalan." "Apa Lanjalan tuh, Nek?" "Ya, jar gelinjar." Salbut pokon. Tambah bingung. "Jar gelinjar tuh apa, Nek?" "Ya, lan-jalan sambil tik-ketikan." "Ayo, mayu, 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 noro' nenek. Noro' nenek, ikut nenek." "Ke mana, Nek?" "Ke Sabah." Sabah, Sabah. "Ayo kita ke Sabah," cuman. Jhâreng nyaman rèng Madhurâ sampèyan ta' kennèng kala, ta' ghellem kala. "Ayo ke Sabah, satèya." Noro'. Dâpa' dâ' tengnga jhâlân. "Loh, loh, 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 kenapa?" "Itu loh, undam." Ondem, ondem. "Undam, ayo kita pulang." "Kenapa, Nek?" "Itu loh, undam," jâ. Masa bâdâ bhâsa Indonesia undam jadi bener. "Ayo kita pulang, dikarenakan ini langit sudah undam." Ca'èpon na'-kana' sè nè'-kènè', "Ndak apa-apa, Nek, ndak mungkin hujan, hujannya ndak mungkin deras." "Iya, kalau risik-risik ndak apa-apa. Tapi kan kalau deras, kita kupu." Kopo, kopo. Bhâsa Indonesia kupu, yân. Masya Allah. Mangkana kaulâ cè' sennengnga dâ' rèng Madhurâ. Anapa? Pènter mon soro bhâi-ngabhâi. Kemma rèng Madhurâ ghellâ' rowa. Arèya. Pastè ta' ngakowa. Ah, bagus. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pon. Madhurâ bhâi ghi? Sing Jhâwâ wonten ta' mriki? Sing Jhâwâ wonten? Sè Jhâbâ tèdung. Allahumma sholli ala Muhammad. Pertama, adik-adikku santriwan beserta santriwati yang saya muliakan, saya ucapkan selamat tahun baru Hijriah 1443, ya. Mudah-mudahan tahun ke depan yang akan kita lewati ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menggiring kita untuk dituntun dalam kebaikan, dan mudah-mudahan tahun-tahun yang sudah kita lalui, seluruh dosa-dosa kita dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, Allahumma. Amin, amin, Allahumma. Tahun lalu, yakni 2000 berapa? 20 itu ya. 1442. Seluruh umat manusia yang hidup di muka bumi ini diuji oleh Allah dengan diberikannya virus corona. Maka mudah-mudahan dengan adanya tahun Hijriah ini, virus corona cepat diangkat oleh Allah. Amin. Virus corona nèka, masya Allah, merusak segalanya. Banyak pondok-pondok pesantren itu dibubarkan gara-gara corona nèka. Rèng-orèng dâ' masjid nèka solat soro jaga jarak. Padahal kata Nabi Muhammad, "Bâ'na mèna solat ajamaah, parapet sofa." Gimana caranya merapatkan sof? Pasambung rè, apa dinna' rè? Bahu, pasambung. Tapi gara-gara corona, ya Allah, èpèsa kabbhi. Kenapa kata Nabi Muhammad ma' kodhu sambung sof rèya? Sebab kalau dak sambung, ada celahnya, maka setan akan berada di celah tersebut. Gara-gara corona, alhamdulillah, setan bânnya' lebbhu dâ' masjid. Ya Allah, èngghi napa èngghi? Èngghi. Pondhuk-pondhuk nèka èbubarraghi kabbhi. Anapa? Karena takut timbul penyebaran. Alhamdulillah, ya Allah, nèka è kanto nèka èberri' aman sareng Ghustè Allah. Amin. Moghâ-moghâ terros aman, ghi. Mon è pondhuk-pondhuk laèn nèka bânnya' ghi' sè durung abâliyân. Anapa? Karena takut, dikarenakan takut karena tersebar COVID-19. Tapi alhamdulillah, molaè mangkèn nèka pon bânnya' sè abâli. Akhèrra dâ' napa? Santrè nèka bânnya' sè abâli, dâri Madhurâ nèka abâli. Nèka bâdâ carèta. È Sidoarjo nèka bâdâ yai, ghi, pondhuk abâli. Sè abâli na'-kana' tello', santrè tello'. Sè nomer duwâ', sè duwâ' nèka nyambi lè-ollè. È kanto mon abâli dâ' pondhuk nyambi lè-ollè? Enjâ', ma' bânnya' sè ta' ajâwâb, kana. Sèra? Engko' tao, yang ndak jawab ini tak pernah lè-ollè mon abâli. Akhirnya ya apa? Yang dua ini lè-ollè. Abâli dâ' ya, dâ' dâlemma yai nyambi lè-ollè. Sè abâli tello'an. Sè duwâ' nyambi lè-ollè, sè sèttong ta' nyambi lè-ollè. Akhirnya gimana katanya yai? "Apa jiyâ, Cong?" "Tapaè, Yai, Cong." "Tapaè apa?" "Tapaè Madhurâ, Yai, Cong." "Oh iyâ, lebbhu, bâgi dâ' bu nyaèna. Malè kennèng ghâbây kolek tapaè bi' engko'." Èngghi lebbhu akhèrra. Sè nomer duwâ', "Apa jiyâ, Cong?" "Arta, Yai, Cong. Kacang ijo, Yai." "Oh, wis lebbhu, bâgi dâ' bu nyaèna, Cong. Malè kennèng ghâbây kolek tapaè bi' arta. Kabhendherrân ko' apa abit ta' ngakan kolek jârèya." Lebbhu bâgi dâ' bu nyaèna. Sè sèttong ta' nyambi pa-apa. "Apa jiyâ, Cong?" "Yâ' dâ' iyâ'ân." "Apa, Cong?" "Anu, Yai." "Apa jiyâ, Cong?" "Dulla, Yai." "Dulla? Abâ mon jiyâ jhâ' bâgi bu nyaè, Cong. Aperrèyan dullan bân Cong ghi', Cong." Lah, nèka katara, nèka telmit kabbhi jârèya ndak rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, mangkana gara-gara corona nèka, ya Allah, rosak kabbhi. Penceramah-penceramah nèka, ya Allah, ancor kabbhi adâ' sè onjhângan. Èngghi, kaulâ nèka ngangan bâdâ compo' gara-gara corona nèka. Bhâtal kabbhi acara. Seluruh rèng-orèng nèka ketika bâdâ virus corona buru kabbhi, tapi apa yang terjadi? Di Sidoarjo malah rebutan terhadap corona. Kaulâ sambi takerjhât, rèng-orèng sè Sorbhâjâ tako' mon bâdâ corona, tapi ketika di Sidoarjo nèka rebbhu'ân, terutama rèng kè'-lakè'. Dhing la selidikin, kenapa kok bisa rebutan ke corona? Bi' kaulâ ètegghu, ternyata corona adalah nama wanita janda muda. Pantesan èkaroyok jâ' kaulâ. Ya Allah. Dâ' nèka lho. Makanya mudah-mudahan dengan adanya kita memperingati tahun baru Hijriah ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu cepat mengangkat corona. Amin, amin, Allahumma. Tapi kalau dipikir, wahai adik-adikku yang sangat aku muliakan, Allah Subhanahu wa Ta'ala menguji kita, mengirim virus yang sangat berbahaya namun tidak kelihatan mata. Ini ada hikmahnya. Di antara hikmahnya apa? Kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ, ketika diuji oleh Allah, diberi virus corona, kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ mungkin bi' Pangèran èuji, arèya mon la èberri' virus bi' engko', ghi' tettep bisa mendekat kepadaku, apa-apa dia akan semakin menjauh dariku. Sebab kenapa? Mangkèn nèka ghi, sebelum corona dâteng nèka bânnya' orèng nèka sombong kabbhi. Mon la kennèng corona adâ' sè sombong sakalè, matè kabbhi. Ghi' buru bulân Juli nèka. Ya Allah, makè rèng matè akalar-karan. Ya Allah. Tokang ghâli kobhur apanèn, Pak. Apanèn, yu. Saarè nèka matè 15, 23, nèser kaulâ. Bhender bânnya' pèssèna kèng tengnga'na ngadâl ya'-dâya'an. Kabânnya'an alandu'. Din-modin laris kabbhi, anapa? Atahlil. Ghi napa èngghi? Bânnya' rèng matè. Akhèrra dâ' napa, ya Allah, din-modin nèka ghi lè-mèlè. Lè-mèlè dâ' napa? Sè rèng soghi èntarè tahlil. Sè orèng ta' andi' bâghi dâ' sè ustad sè anyar. Akhèr apa? Ustad anyar bingong. Arapa? Ngetter. Jhâreng ghi' anyar ghi. Bâjâna maca afdhalul dzikri, sakèng dâri ngetter, afdhalul dzakar. Sapa nyamana rèya? Farid, Encen Farid. Afdhalul dzakar, Encen Farid punya anak. Ya Allah, èngghi. Gara-gara corona ni, apa hikmahnya? Mungkin hikmahnya adalah kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ bisa lebih mendekatkan diri lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la corona dâteng, ya Allah, ta' pandang bulu, ta' pandang jârèya towa, ta' pandang jârèya ngodâ, ta' pandang jârèya nè'-kènè', ta' pandang. Matè kabbhi mon nyebla bâjâna, mon la kennèng corona jârèya. Sebab kenapa? Man malè onèng sampèyan ghi, sebagai contoh, onèng Raja Namrud sampèyan. Raja Namrud, onèng Raja Namrud? Jhâ' ghi-èngghi onènga sapa Raja Namrud? Ma' langghi bhâi. Parlo kaonèngè, Raja Namrud nèka ghi, dia merupakan raja yang sangat berkuasa. Raja sè palèng hebat nèka Raja Namrud. Saking dari berkuasanya Raja Namrud, dia malah ketika berkuasa memimpin kerajaan, dia mempunyai kekuasaan, akhirnya ia menyombongkan diri. Raja Namrud menyuruh Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam untuk menyembah berhala, akan tetapi Nabi Ibrahim menolaknya. Sampai dikarenakan Nabi Ibrahim berani menolak Raja Namrud, berani menolak perintah Raja Namrud untuk menyembah berhala, Nabi Ibrahim akhirnya dihukum dengan hukuman, yakni dilemparkan ke dalam api yang sangat berkobar. Nabi Ibrahim patabâr, "Bân ghellem apa enjâ' nyembâ berhala?" Ta' ghellem Nabi Ibrahim. "Mon bân ta' ghellem," ca'èpon Raja Namrud, "bân bi' engko' èlempara dâ' api yang sangat berkobar." Lalu Raja Namrud menyuruh pasukannya untuk membuat, mengumpulkan kayu-kayu, lalu membakar kayu tersebut, dan melemparkan Nabi Ibrahim lewat panteng. Onèng panteng? Ghi? Ketepil. Ketepil yang sangat besar. Ketika api sudah dihidupkan oleh pasukan Raja Namrud, lalu Nabi Ibrahim dilemparkan lewat ketepil yang sangat besar, dilemparkan langsung, sustur. Takerjhât kabbhi. Masè Rut Namrud takerjhât. Ketika Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam dilemparkan oleh pasukan Raja Namrud lewat ketepil yang sangat besar menuju ke api, apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, cellebbhân, cellebbhân. "Wa salaman ala Ibrahim," pasalamet Nabi Ibrahim rèya. Akhèr dâ' remma, Nabi Ibrahim ghâgghâr dâ' api, nang-tennang bhâi. Ghâgghâr dâ' remma, nyus. Nang-tennang, arapa? Dikarenakan cellep. Apinya dingin, kenapa? Kata Allah, "Ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Cellep bâ'na apoy, pasalamet Nabi Ibrahim jârèya. Nah, ini banyak dibuat untuk amal-amalan oleh santri-santri. Mangkana sampèyan ghi' mon terro nyoba amal-amalan, dhâggi' marè pangajiân ghi', sampèyan mon terro nèro Nabi Ibrahim nèka, bujur pangajiân, sampèyan ngala' lilin tello' bhâi sè nya'-bânnya', odi', odi' lilin jâ. Pas sampèyan ngoca', "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim," bâca 11 kalè, marè dâ'nto tanangnga padâ è attas apoy, mon ta' londot jâ koca' kaulâ tanang sampèyan. Raja itu kejam. Dia mempunyai kekuasaan akan tetapi sombong, kejam. Jâ' dâ' remma mèk ridho. Raja Namrud saking kejamnya, apa yang terjadi? Raja Namrud, wahai adik-adikku, mati. Mati gara-gara apa? Gara-gara hayawan kecil. Apa? Yakni lalat. Onèng lalat sampèyan? Onèng lalat? Raja Namrud ketika jalan-jalan di depan istana, lalu ada lalat hinggap di hidungnya. Mangkana mon bâdâ na'-kana', di hidungnya itu ada tol-mentol celleng, aro tai lalat. Aro sakèng ètaè'èn lo kana'. Raja Namrud ketika jalan-jalan, lalu hinggaplah lalat, dan lalat tersebut masuk ke dalam lubang hidung Raja Namrud. Akhirnya apa? Langsung bi' Raja Namrud èpakalowar dengan secara keras. Huh. Oh. Ada apa-apa, nah? Tak keluar. Lalat tersebut tak keluar. Tapè mon kaulâ bi' sampèyan bâdâ lalat mlebu, langsung bi' sampèyan, huh, bi' ro'-mèron kalowar kabbhi. Bânnè ghun malalan sè matè kennèng mèron sampèyan. Akhirnya apa? Selama 3 hari Raja Namrud dimasuki oleh lalat di hidungnya. Akhirnya lalat tersebut naik ke saraf otak. Saking dari sakitnya, dalam satu riwayat, Raja Namrud langsung, apa, mendekati tembok lalu memukulkan kepalanya, membenturkan kepala ke tembok, dur, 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 sampai mati Raja Namrud. Santai, Bro, santai, Bro. Dalam riwayat lain, Raja Namrud memang mengambil palu, lalu palu tersebut dipukulkan ke dalam kepalanya, dul, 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 sampai mati. Raja yang begitu berkuasa, lalu akibat dia sombong kepada Allah, dia menyembah, menyekutukan Allah, dia menyembah berhala, akibat dari kesombongannya, mati. Matinya cuman gara-gara dimakan lalat. Makanya, ketika kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ mempunyai jabatan, contoh è kanto mempunyai jabatan, dhâddhi pengurus pondhuk, jhâ' sombong. Jhâ' reng-kerreng ka na'-kana'. Bâdâ sè kerreng è kanto? Bâdâ sè kerreng? Kabâlâ, kabâlâ dâ' sè kerreng. Sènga' bâ'na mon reng-kerreng dhâggi' èkakan lalat. Tapi pengurus itu kerreng dikarenakan ada tujuannya, dikarenakan ada masalahnya. Anapa? Sampèyan jâgâna nèka cè' abiddhâ. Kaulâ ngabâlâ dâ' pengurus kè'-lakè', carana ghi' mon cara nyâgâi na'-kana' è pondhuk, na'-kana' lakè' nèka, ngala' panjhâlin, ghi, tokol sokona, he, sobbhu. Tokol sokona. Sobbhu. Ollè 5 mennit, dinah entarè polè. Ta' jâgâ, tokol to'otta. Ollè 5 mennit, dinah entarè polè, ghi' pancet tèdung. Tokol attas to'ot, jâ. Mon ta' ghâ-jâghâ bi' bân-tabun, jâ. Jâ ko-cangko. Jâgâ, jâgâ. Ta' ngèra ta' jâgâ. Jhâ' tokol seltè' wit jâgâ. Bânnè ghun dhi' na'-kana' dinros pangurus jâgâ kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya ketika kita mempunyai jabatan, jangan sampai kita menyombongkan diri kita. "Pak Ustadz, kalau orang kaya gimana, Pak Ustadz? Kalau orang kaya menyombongkan dirinya bagaimana, Pak Ustadz?" Heh, rèng soghi jhughân nga' nèka, ta' ollè bângo sombong, mentang-mentang bânnya' pèssèna, mentang-mentang bânnya' obângnga, mentang-mentang bânnya' romana, lalu ia menyombongkan dirinya. Dia meremehkan tetangganya. Conto, bânnya' rèng Madhurâ. Anapa? Sè ghi-soghi kassa'. Ya Allah, mon kalowar dâ' pasar, ètanya'aghi bi' tatangghâna sè mèskèn, "Dâ' emma, Yu?" Mentang-mentang dhibi'na bânnya' ghellâng, ghi. "Ano, yâ, Lè', engko' entar ka pasar, Lè'." Anapa yâ dâ'iyâ'ân? Malè tao jhâ' andi'. Entar ka pasar engko', Lè'. Tao, Lè', tanang ma' yâ dâ'iyâ'ân, Lè'. Cè' sombongnga. Ndak boleh kaulâ bi' sampèyan sombong. Nèka è Madhurâ. Halo? È Madhurâ nèka bâdâ rèng lakè' binè' soghi. Sakèng dâri soghina. Sapa ma' malamun rèya? Sobar, nyan. Bâdâ rèng Madhurâ, lakè' binè' nèka soghi. Tapi apa yang terjadi? Ia menyombongkan dirinya. Gara-gara sombong, apa yang terjadi? Èkennèng corona. Èkennèng corona, berobat ke rumah sakit man-kamman sa-Madhurâ, mulai dari Bhângkalan sampè' Sumenep. Sangang rumah sakit nèka èentarè bi' rèng soghi nèka ta' bisa, ta' res-bâres, sampè' pèssèna tadâ'. Pèssèna nèka miliaran, romana nèka akrempatan sakèng dâri bânnya'na. Mobil nèka tal-talan è compo'na. Sakèng dâri soghina, gara-gara sakè', gara-gara sombong lalu sakit kena corona, habis ludes kennèng ghâbây majâr rumah sakit. Akhirnya apa yang terjadi? Aserro sè binè', "Dâ' remma man la dâ'iyâ, Ka'," jân. "Arapa, Lè'?" "Tanang adâ' monyèna, Ka'," jân. "Lambâ' monyè, Lè'?" "Monyè, Ka'." "Monyè dâ' remma?" "Kriming, kriming, kriming, kriming." "Terros dâ' remma, Lè'? Adâ' tabungnga bâ'na, Lè'?" "Yâ adâ' ghârus, Ka'. Ghâbây majâr rumah sakit molaè dâri Sumenep sampè' dâ' Bhângkalan. Ta' nemmo, ta' res-bâres, dâ' remma ma' sakè' terros rè, Ka'. Dâ' remma cèpon, cèpon apa kassa', cèpon sè lakè'." "Mon dâ'iyâ, Lè', engko' bi' bâ'na satèya, Lè', marè usaha dâ' rumah sakit, satèya ayo nyarè kèyaè, Lè'." "Ghâbây ponapa, Ka', kaulâ bi' sampèyan ma' nyarè kèyaè, Ka'?" "Nyarè barokana kèyaè, Lè'." "Carana dâ' napa, Ka'?" "Onjhâng kèyaè dâ' enna', Lè'. Terros dâggi' bherri' ngènom, Lè'. Bherri' ngènom, Lè'. Gelas apa rajâ, Lè'?" Oh, rajâ gelas rèya. Rajâ, rajâ bhender. "Gelas apa rajâ, Lè'?" "Arapa?" "Dâggi' mon gelas rajâ, Kè'." "Ano, Lè', kan bi' yai ta' èabi', Lè'." "Terros?" "La, barokana rowa, Lè', dâggi' engko' bi' bâ'na ngènom lampetta yai rowa, Lè'. Malè engko' bi' bâ'na bârâs." Akhirnya ngondang kèyaè. Ngonjhâng yai, èparabu yai nèka. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Bâdâ ponapa sampèyan ma' ngonjhâng kaulâ?" "Nèka, Yai, kaulâ aberobat pon dâ' sanga' rumah sakit ta' res-bâres, Yai. Sampè' pèssè kaulâ sobung, Yai, habis ludes, Yai." "Terros jhâ' napa?" "Kaulâ nyo'on barokana, Yai, mènta du'aaghi, Yai. Moghâ-moghâ kaulâ nèka bisa bârâs sareng rajhi kaulâ, Yai." "Apa cèpon yai?" Cèpon yai neng-enneng sakejjhâ' rè. "Jhâ' bong-sombong, ghi," cèpon yai. "Èngghi, Yai. Èngghi pon kaulâ ta' sombong." "Èngghi sampèyan binèna polè." Moro cèpon sè lakè', "Bâ'na sè bong-sombong ternyata salama rè, Lè', yâ." "Saporana, Ka'." Mangkèn rèng binè', ya Allah, cè' pegghel kaulâ. Sombong. Bânnya' orèng binè' sombong, ghi. Marè dânto. Jhâ' bong-sombong, cèpon. "Èngghi, Yai." Marè dânto cèpon sè binè', "Yai, sampèyan nèka nyo'on napa, Yai? Nyo'on aèng potè napa tè napa kopi?" Cèpon yaina, "Ano bhâi, ngala'aghi tè." "Èngghi, Yai, tè." Oh, adâ' tèna, yâ. Adâ', ta' maso' jhâi. Tè, Yai, oh, tè. Akhèrra èngala'aghi gelas rajâ. Dua kali lipat nga' nèka. Ella panitia jhâ' bu'-sibu' nyarè gelas. Ketika bi' yai nèka pon èènom, marè ènto èènom bi' yai nèka. Rèng duwâ' nèka ghi, lakè' binè' nèka ngetter, mandhâr ta' èpatadâ'â. Moso èpatadâ' gelas rajâna nga' rèya, akemmèyan yai dhâggi'. Marè ènto èènom bi' yai, ketika èènom, carana yai ngènom nèka, "Bismillahirrahmanirrahim." Cara beri contoh malè paham sampèyan. Ketika marè ngènom, yai nèka langsung jhughâ kemmè. Anapa? Sebab sè èènom nèka nga' nèka. Dhâddhi, kan sanèka ghi, sisa nga' nèka. Langsung jhâ' pon yai, anu ghi, bâdâ jeddhing. Oh, bâdâ yai, torè yai, entar ka jeddhing yai. Dinna' bâdâ jeddhing, kemma jeddhingnga? Oh, dissa' ya. Sapa engko' ka jeddhing, sapa sè ngènter ya? Akhirnya yai nèka ka jeddhing. Dhing la marè dhâri jeddhing, abâli yai nèka, langsung jhâ' pon yai nèka, "Masya Allah, anapa yai pernah jeddhingnga bersè?" Ghi yai. Marè ènto senneng suami istri. Suami istri nèka senneng anapa? Ètèna ghi' bânnya' sisana. Dhing la yai marè dhâri jeddhing, bi' yai ènom polè ètèna. Ghi ènom bi' kaulâ moro, mèrè conto, he. Dhing la bi' yai ènom, èabi' bi' yai nèka. Èpatadâ' bi' yai nèka ètèna. Marè ènto posang, "Abâdâ' remma mè' èpatadâ' bi' yai rèya. Engko' ta' nemmo barokah dhâggi'." Marè ènto yai marè matadâ' ètè, langsung pamit palèman. "Palèman kaulâ." "Anapa?" "La marè ngènom pon, jhâ' pon." Akhèrra èsangoen, èsangoen 500.000. Anapa? Soalla minta doa barokah. Palèman yai. Dhing la yai palèman jhâ' pon sè binè', "Dâ' remma rè, Ka', ètèna patadâ' bi' yai, Ka'. Engko' bi' bâ'na ta' res-bâres dhâggi', Ka'," jhâ' pon. "Tennang, Lè', tennang, Lè'." "Anapa, Ka'?" "Engko' ghi' buru dâ' jeddhing, Lè'." "Anapa?" "Sèmpa ka yai cècèr, Lè'." "Terros dâ' remma, Ka'?" "Adi, bi', bâ'na ngala' cèbo', Lè'. Dhâggi' sèmpa ka yai rè. Ècelluppaghi dâ' cèbo'. Hel, ngèdingngaghi kadâ'. Pas perres, Lè', dhâggi' aèng rènom, Lè'." Akhèrra ngala' cèbo' bâri' aèng, sèmpa ka perres. Masya Allah, aèng neng bennèng jâ la bisa dhâddhi coklat. Terpaksa ènom. Terpaksa ènom, ya. Bi' iyâ dâjâna. Sakèng dhâri terro bârâs. Tak lama kemudian, ollè satengnga jam bârâs. Suami istri nèka bârâs. Akibat napa? Barokana Jhâ' pon suami istri, "Enjâ' ma' ta' talambâ', Ka', ya. Ma' ta' talambâ', Ka'." "Iyâ, iyâ, todi lambâ', ya, talambâ', molaè sakè' langsung ngala' sempak, perres, ya, ya. Ta' nya'-bânnya' abis pèssè." La bârâs, suami istri nèka la bârâs. Ya Allah, ollè 10 mennit, yai nèka dâteng polè ka compo'na. Ngetter, ngetter, lakè' binè'na ngetter. "Abbhu, yai dâna' polè, ngon èsempak rèya, yo." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Saporana, Yai." "Anapa?" "Sempak durung kerrèng, Yai, yo." "Sempak napa?" "Nèka sempak sampèyan." "Enten, Den. Kaulâ dâ' kanto nèka ngonè'è kacamata. Nah, nèka kacamata kaulâ." Èyangghuy. "Lah, terros sempak kasèra kassa', Yai, yo?" "Anapa?" "Bâdâ sempak jeddhing, Yai." "Kemma, kemma?" "Arèya, nèka, ya, abâ' dintang sopir, ya." Akhèrra panggil. Oh. Akhèrra èpanggil bi' yai, sopir nèka. Sopir èpanggil bi' yai, "Wi, Alawi, dâna', wi, Alawi." Entar Alawi dâ' iyâ. "Anapa, Yai?" "Sempakka bâ'na." "Èngghi, Yai." Langsung sè binè' nèka onèng jhâ' sempakka sopir buru ka dâpor ngota. Uwè, uwè. Ya Allah. Tapè, uwè', uwè', dhujân, uwè'. Akhirnya ya apa? Akibat dâri parcajâ dâ' barokah, ghi, ternyata barokah itu betul-betul ada. Bârâs. Akhir yai palèman polè, palèman pon, Kacamatan Lèsambi, dâpa' dâ' tengnga jhâlân, yai ketua bukun tè, jhu kemmè. Jhu kemmè, molaè dâri compo'na sè soghi ghellâ', jhu kemmè, dâpa' dâ' tengnga jhâlân, ngoca' dâ' sopir dâ' Alawi, "Wi, dâ' remma rè, Wi?" "Anapa, Yai?" "Engko' jhu kemmè, Wi," jhâ'. Terros, "Yâ, moso engko' akemmè pèngghir jhâlân todus engko', Yai, Wi," jhâ'. Ca'èpon sopir, ca'èpon Alawi, "Manabi nyarè masjid, Yai," jhâ'. "Iyâ, nyarè masjid, bâktona ka maghrib, ghi." Dhing la maghrib, masyaallah, bânnya' orèng masjid. Dâpa' dâ' masjid aparkir mobil nèka, langsung yai nèka nokal napa? Jubah, nokal sorban, nokal songko', akaosan bi' sarongan tok, buru ka masjid. Anapa? Keburu, soalla katobhukân èttè ghellâ'. Buru ka masjid, sakèng dâri keburuna sampè' yai nèka ghi ta' nèggu tolèsan è jeddhing. Kan è masjid kan bâdâ khusus wanita, khusus pria. Yai ghellâ' satobuk ngènom tè nèka ghi. Satobuk ngènom tè nèka. Ya Allah, sakèng dâri keburuna ta' nèggu tolèsan akhèr lebbhu dâ' jeddhing khusus wanita. Dâ' remma akhèr, akhèr mokka' labâng. Mokka' labâng, adâ' orèng binè' abhângkang akemmè. Atowat, atowat rèng binè'. Ya Allah, ya Allah. Ta' ngatèla', yâ. Ya Allah, ya Allah. Ta' ngatèla', yâ. Arèya khusus rèng binè'. Padahal itu yai, Pak. Yai amok. Ta' ngatèla' matana, yâ. Arèya khusus rèng binè'. Sè nyamana yai jhârèng jhukemmè ghi' ètegghu' dhiyâ tok. Jhârèng jhukemmè, dâ' remma jhârèng jhukemmè. Iyâ dhiyâ tadâ'. Dâ' remma rèya, ta' ngatèla' yâ, khusus rèng binè'. Yai ngamok akhèrra. Bâ'na jhâ' sos-sosan tok, Bu. Makè tang dhi' khusus rèng binè', Bu. Dhâddhi barokah itu ada. Kaulâ acarèta nga' nèka ghi, acarèta barokah ghellâ' ghi, acarèta barokah ngano sempak merres sempak ghi. Nèka kaulâ sakèng maènga' ka sampèyan, saompama dhâggi' è jeddhing kantor bâdâ sempak ghi, saporana kassa' bânnè dhin kaulâ. Malè ta' kalèro sampèyan. Pah, pah èkennèng sempak ka Farid. Enjâ', enjâ' ta' matè, semaput. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon lè' kennèng penyakit sedikit saja, kaulâ bi' sampèyan sobung pa-napana. Rèng towa, rèng ngodâ, na'-kana' kènè' kennèng corona, matè kabbhi. Matè kabbhi. Ghi' bilâ kassa', ollè 2 arè, tatangghâ kaulâ. Bâdâ tatangghâ kaulâ andi' ana' bhâi omor 7 bulân. Ya Allah, nangès, Cok. Èghindhung nangès, èsabâ' nangès, èsosoè nangès. Bhâi omor 7 bulân nangès. Uh, dâteng ongghu lèttè, yâ. Mon sponsor kan nga' arè kana', yâ, sponsor. Ètè bi' susu, yâ. Kan mon sponsor iklan dulu. "Ayo kita minum teh." Anu. Carètana la marè, adân ghuru dâteng. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' pandang tua, ta' pandang muda, ta' mandang kecil. Mon lè' kennèng panyakè' nèka sapa bhâi ta' bisa mengelak, kecuali kita mendekatkan diri kepada Allah. Nèka bâdâ na'-kana' kènè', sè ghellâ' sè bâdâ jabatan mon sombong, sakè', matè. Sapa? Raja Namrud. Matè. Sè soghi lakè' binè' nèka mon ta' ghellem-ghellem ceppet atobhât, matè. Anapa? Kennèng corona. Ta' pandang towa, ta' pandang ngodâ, nè'-kènè' bisa kennèng jhughân matè, matè. Bânnya' kobhurân nèka, rongghut kassa. Bânnya' kobhurânna rèng matè, nè'-kènè', ghi' bhâi nèka bânnya'. Conto nèka, tatangghâ kaulâ. Halo, cewek. Cewek. Ojhâng, ojhâng ghi. Mandi. Tèro kè'-lakè' rè. Kè'-lakè' anteng kabbhi. Arapa? Tèdung. Tatangghâ kaulâ nèka ghâdhuwi ana' bhâi ghi' kènè'. Cè' nyaman na'-kana' rè. Èrèken bârung pola, yâ. Bi' wifi-an, ro. Melko', yâ, la melko', yâ. Palèng dâpa' è Juanda rè, la. Ketika bâdâ na'-kana' ghi' nèka, "Halo, cowok? Cowok? Cewek?" Mon cewek jhâ' dâ' iyâ, mon hai kemènyè' nyamana. Mon cowok, mon cewek, dâlem dâ' iyâ. Cewek, cewek. Sapa rajâ sowarana orèng? Dâlem. Maènga' robot. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka bâdâ tatangghâ kaulâ andi' ana' bhâi nangès ghu-lagghu jam 7, omor 7 bulân, nangès. Dâ' remma ma' nangès malolo rè cèpon ibun. Dâ' remma rè, Pa'. Anapa? Tang ana' nangès terros, Pa'. Ghu-lagghu èsosoè nangès, èemban nangès, èsabâ' nangès. Cèpon emban dâ' napa? Bâh, arè katèmpèlè'an jin, yâ. Bhâi rè, mungkin sabân, yâ. Sambi ka ustad, mènta aèng. Sambi ka compo'. Jam 7 ghu-lagghu. Akhèr dâ' remma, "Assalamualaikum, Ustad. Èngghi ponapa?" "Ana' kaulâ nangès, Ustad. Èsosoè nangès." Nèka sambi nyosoè nèka. Jhâ' abâyangaghi, yo. Sajâ ghâsson langsung abâyangaghi. Anapa, Bu? Nèka nangès terros, Ustad. Èghindhung nangès, èsabâ' nangès. Sampè' mèra. Mowen nèka sampè' ma'ar sakèng dâri nangèssa bhânter. Apa yang terjadi? Terros dâ' napa, Bu? Cèpon emban nèka katèmpèlè'an jin. Sabân. Katèmpèlè'an jin dâ' napa nèka, Pa' Ustad? Nyo'on aèng, Ustad. Èngghi, torè, sambi dâ' kanto. Èpasemma' bhâi nèka. Dhing la èpasemma' è adâ'na kaulâ, "Ya Allah, bâuna, ya Allah. Bâceng bhâi nèka." Bâceng, nangès mèra, bâceng. Uh, bahaya nèka, Bu. Anapa, Ustad? Bânnya' jin sè nèmplè', Ustad. Bahaya, pokon, Bu. Bahaya napa, Ustad? Torè bherri' aèng, ta' osa aèng, Bu. Terros, coba buka pempes, Bu. Dhing la èbukka' pempes, ya Allah, taèna kol-bungkol. Aduh. Arèya bânnè katèmpèlè'an jin, katèmpèlè'an taè, rè, Bu. La bâdâ bi' ghu-lagghu èberri' taè bâ'-abâ'ân. Wis, wis. Ya Allah. Ternyata diteliti, ibunya itu èlonga sompet pilek. Mon mangkèn bâdâ orèng binè' sompet èlonga, mon ngakan sobung rassana, itu tanda-tanda kena corona. Èngghi, cèpon dokter. Pernah raji kaulâ, istri saya, makan mie, langsung habis makan mie, masuk ke kamar nangis. Nangis. Yâ, dâ' nangis. Èentarè bi' kaulâ, "Mama, kenapa menangis?" Ghâllu ra, èmanggil mama, kana'. "Mama, kenapa menangis?" "Itu, Pa, Papa, ya. Ae, ae. Ya, la ducal sarong, ya. Mangkèn jhâ' ghellâ' malolo. Bi' congngo' tako' kalowar kemmèna. Rajhi kaulâ ngakan emmi nèka marè ngakan mi maso' dâ' kamar nangès. Dhing la nangès èentarè bi' kaulâ, "Mama, kenapa Mama kok menangis?" Apa jawaban istri saya? "Itu loh, Pa." "Apa?" "Jhâ' pa-apaan ra, pagheliyâ engko'." Duh, Ka. Itu loh, saya makan mie barusan, tapi tidak ada rasanya mienya. Èciom tadâ' bâuna, engko' tako' kennèng corona. Bâ terros, mon kaulâ kennèng corona, sampèyan akabin polè, dhâggi'. Dâ' remma. "Tenang, Ma, jangan menangis, Ma." Terus bagaimana? Kemmem mina. Wah, ya, dan TV. Èkala' bi' kaulâ min. Èkakan bi' kaulâ. Betul, tidak ada rasanya. Ya Allah, palang rè. Coba bi' kaulâ, bi' kaulâ polè, coba. Kurang ajar. Kenapa, Pa? Bumbung ta' pasang rè. Tadâ' rassana mon bumbuna. Dâ' nèka lè. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ, apa yang mau kita sombongkan ketika kita hidup di dunia? Mangkana orèng sè ketika hidup di dunia punya jabatan tinggi lalu ia sombong, maka ingat, azab Allah akan terjadi kepada dirinya. Ketika orang tersebut ditakdir kaya lalu sombong, Allah akan mengazabnya ketika masih hidup di dunia. Begitu juga ketika kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ odi' bâdâ è dhunnya sombong, mangkana jhâ' bong-sombong, mon terro kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ ta' èazab sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nèka adhâbu dalam sebuah hadis qudsi, "Al-kibriya'u ridai wal 'azmatu izari, faman naza'ani wahidatan minhuma alqaituhu finnar." Sifat sombong adalah selendangku, kata Allah. "Wal 'azmatu izari," sedangkan sifat agung merupakan sarungku, kata Allah. "Faman naza'ani wahidatan minhuma," bârâng sapa orèng cè' bângalla ngala' dua sifat sè bâdâ engko' rèya, sè khusus kaangghuy engko' sifat sombong bân sifat agung rèya, ma' bâdâ orèng ma' magawat ngala' dâri sèngko', maka alqaituhu finnar, engko' akan melemparkannya ke dalam api neraka. Na'udzubillah, tsumma mangkana ketika ada corona datang, ini hikmah bagi kita. Kita semua tidak ada apa-apanya di hadapan Allah. Makanya kita tidak boleh sombong. Oleh karenanya, di tahun baru Hijriah ini, maka mari kita hijrah minadz-dzulumati ilan nur, dari kegelapan menuju ke terang benderang, dari amalan-amalan sè jhubâ' menuju dâ' sè bhâghus, dari ocapan-ocapan sè jhubâ' menuju ke ocapan-ocapan sè bhâghus. Hijrah, molaè lagghu' hijrah. Lalu apa yang harus kita lakukan, Pak Ustadz, ketika datang tahun baru Hijriah seperti kondisi seperti saat ini? Ada tiga. Halo? Ada tiga yang harus kita lakukan. Apa? Yang pertama, yakni kita benahi salat kita. Salat kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ perbaiki. Sebab kenapa? Mangkèn nèka, ya Allah, rèng-orèng nèka poko' asolat, asolat sakarebbhân. Yang penting memenuhi kewajiban, bukan itu maksud dari salat tersebut. Di samping kita menghamba terhadap Allah sebagai bukti penghambaan kita kepada Allah, akan tetapi salat tersebut tujuan kita untuk adalah kembali terhadap diri kita, untuk agar supaya kita menjadi orang yang selamat. Caranya gimana? Caranya bagaimana? Jamaah salat nèka. Usahakan jamaah. Molaè lagghu' nèka jamaah bhâjâng sampèyan. Sanggup? Sanggup? Enjâ' kè' lakèna, enjâ' la ngantok kabbhi. Sanggup ghi jamaah ghi? Contona, conto. Ketika kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ, bagaimana caranya agar jamaah orang-orang itu semangat, Pak Ustadz? Caranya adalah èngghi panèka, pertama, sè tokang adzan nèka pèlè sè nyaman sowarana. Anapa? Sebab kata, sama, fikih nèka ghi, mon na'-kana' adzan sowarana ta' nyaman, nèka hokomma makruh. Arapa? Pek-nyompek è dâ' kopèng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enjâ' sapa sè ta' ngamoka? Ngan ghi. Pek-nyompek è dâ' kopèng. Conto, conto ghi. Ketika tarhem, sampèyan tarhem ghi. Mon tarhem ka'dinto nyetel radio napa kaset napa asowara dhibi'? Asowara dhibi'. Assalatu wassalamu alaik. Kaulâ yakin è kanto nga' nèka nyaman. Arapa? Pakè radio soalnya. Èngghi napa èngghi? Ya imamal mujahidin. Ya Rasulullah, Nyaman ta' nyaman? Radio soalnya. Coba neng kanto. Pas ngoca' napa? Sowarana sè ta' nyaman. Assalatu wassalamu alaik. Ya imamal mujahidin. Cèpon sè tèdung, lanjut, lanjut. Makruh mon ta' nyaman, jhâ' sapaksa'aghi nèser jamaahna. Saadan nga' nèka kodhu panyaman, sè dhât-ngodhâdhân na'-kana' Sunan Giri nèka. Sè nyaman sowarana adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Èngghi. Dhâddhi sè nyaman adanna, adan. Arapa? Itu memancing jamaah untuk agar supaya senang berjamaah. Anapa? Penasaran sapa sè adan? Ghântheng apa celleng orèngnga, kan gitu. Akhirnya entar ke masjid. Ding la dâpa', ta' celleng, ta' potè. Apa? Bu-abu. Tapè sowarana nyaman, ya kan? Dâ' nèka. Akhirnya ya apa? Tapi satu syaratnya, sampèyan mon adan ketika sowarana nyaman, saran dari saya, jhâ' jhâng-lanjhâng. Mon adan jhâ' anapa? Mon jhâng-lanjhâng biyasana nèka kaloppaèn. Contona, "Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar." Kalanjhângan. Mangkana jhâ'. Makanya, kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ, ketika datang waktunya sholat, bersegeralah. Ketika datang waktunya sholat, kita dicepat untuk selalu senantiasa cepat menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suatu saat dalam sebuah hadis, "Ja'a rajulun ilan Nabi faqala, 'Ya Rasulullah, 'allimni wa aujiz.'" Qala, Nabi menjawab, "Idza qumta fi sholatika fasholli sholatan muwaddi'in." Cèpon Ghustè Kanjeng Nabi. "Wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tolong beri aku nasihat secara ringkas." Apa jawaban Nabi? "Idza qumta fi sholatika fasholli sholatan muwaddi'in." Apabila engkau melaksanakan sholat, usahakanlah itu seakan-akan itu merupakan sholatmu yang terakhir kalinya. Artinya apa? Kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ ketika melaksanakan sholat diperintahkan untuk melaksanakannya dengan secara khusyuk. Contoh, takbir. Ketika sampèyan mengtakbir, jhâ' man-nyaman sampèyan. Takbir, Allahu Akbar. Ta' ollè nga' nèka. Anapa? Hukum fikih Imam Syafi'i, ketika sampèyan mengtakbir, jempol nèka ghi sabâ' è peloros bi' kopèng bâbâ. Dhâddhi, Allahu Akbar. Sabâ' dâ' kanto. Pergelangan nèka kiri taruh di tatak, di telapak tangan yang kanan. Allah. Dhâddhi, Allahu Akbar. Jhâ' rep-sakarebbhân sampèyan. Mentang-mentang na'-kana' Madhurâ bisa silat, langsung mentakbir, "Allahu Akbar." Ajhi ngajhâk kèkèt jiyâ. Abâ, ma' dhi terros, pabâli. Ta' ollè. Bân polè jhâ' terlalu ghi-tèngghi. Jhâ' terlalu Allah. Anapa? Cèlo'. Nèser tatangghâna. Ma' bâdâ sampèyan pas nèkat. Allah. Ta' nèngghu tatangghâna. Moro la gleblak sèttongnga. Bi' ghu-tèngghu. Dâ' ghâlâ. Terros sampèyan mon mèlè imam panyaman. Mon sè ta' bisa, mon ta' nyaman, ella, mèlèaghi sè nyaman. Anapa? Sabâb ketika imam nèka nyaman, maka bi' kaulâ sampèyan sadhâjâ ketika sholat, kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ nyaman, khusyuk di dalam melaksanakan sholat. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyaman ta' nyaman? Mon ta' nyaman, dâ' remma, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cèpon jamaah ancor. Dâ' ghâlâ. Paham? Sè nomer duwâ' èngghi panèka kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ dalam kondisi seperti saat ini, kaulâ bi' sampèyan diperintahkan untuk memperbanyak membaca sholawat kepada Nabi Muhammad. Shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasul wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Para bapa', para èbhu, Sampèyan sadhâjâ jhâ' mèkkèr tabu', torè palebur dâ' pangajiyân, tapè jhâ' mèkkèr èberri' jhâjhân. Shalatullah. Shalatullah ala Yasin. Tawassalna wa bil hadi wa kulli Badri, ya Allah, para santrè sè mondhuk è Sunan Giri, sampèyan sadhâjâ jhâ' onjhu' ghighi, torè tèro Ustad Alawi, kasayanganna Ustad Fauzi, shalatullah. Shalatullah ala Yasin Habibillah, tawassalna wa bil hadi Rasulillah. Bi ahlil badri ya Allah. Kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ kodhu senneng maos sabâb kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Bhârâng sapa orèng jârèya maca sholawat palèng sakonè' dalam satu hari satu malam 100, maka ia ketika berada di dalam alam kubur, sholawat yang ia baca akan menyinari alam kuburnya. Amin, amin, Allahumma. Bân polè ketika orèng nèka ahli sholawat, ketika bâdâ ahli, apa? Ketika bâdâ dalam kubur, itu tidak ditanyai oleh malaikat Mungkar bân, anapa? Karena di dahinya sudah ada stempel sholawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ, mon terro odi'en bhâghus, mon terro odi' salamet, mon terro odi' lancar rejhekkèna, bâca sholawat palèng sakonè' nèka saarè samalem 100. Sanggup? Sanggup. Bân sè terakhir nèka pon sajjhâm, ghi. Sè terakhir èngghi panèka, yang ketiga adalah kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ, ketika kondisi seperti saat ini, yang pertama memperbaiki salat kita, yang kedua adalah memperbanyak baca sholawat, dan yang ketiga adalah yakni kita diperintahkan untuk memperbanyak sodakoh. Kenapa? Sebab sodakoh nèka dapat menolak terhadap bala. Jhâ' rè'-cerrè' sampèyan dhâddhi orèng. Orèng nèka mon cerrè' ca'èpon rèng Madhurâ, buri'in celleng. Kanto sèra sè buri'in konèng, bâdâ? Adâ' celleng kabbhi, katara jhâ' cerrè'. Coba mon ta' parcajâ bukka'. Sapa aja? Rid, Farid, bukka', Rid. Orèng nèka napa, mon cerrè' nèka èbenci sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innal bakhil ba'idun minallah, ba'idun minan nas, ba'idun minal jannah, qaribun minan nar." Sesungguhnya orèng sè cerrè' nèka jhâu dhâri Allah. Ghustè Allah nèka ta' senneng dâ' rèng cerrè'. "Ba'idun minan nas," jhâu dhâri manossa. Manossa nèka ta' senneng dâ' rèng cerrè'. "Ba'idun minal jannah," jhâu dhâri sowarghâ. "Qaribun minan nar," dekat dengan neraka. Akan tetapi, "Innas sakha qaribun minallah, qaribun minan nas, qaribun minal jannah, ba'idun 'anin nar." Orèng sè lambâ' nèka Pangèran senneng, manossa senneng. Sowarghâ nèka senneng, ba'idun 'anin nar, naraka nèka ta' senneng dâ' orèng sè lambâ'. Nèka bâdâ carèta di dalam Al-Qur'an, surat Al-Munafiqun, juz 28. Sampèyan bukka' kitab tafsir Ibnu Katsir, ghi. Di sana diterangkan bahwasanya bâdâ orèng munafik, odi'na nèka malarat. Malarat. Halo, cewek. Enjâ' sakemma sowarana cè' rajâna, jhi, penasaran ko'. Dâlem. Sakemma, cèn. Moso' salempor, yâ. Cewek. Lanjut. Cewek, lanjut. Sampai jam 3, ghi? Èngghi, jam 3, jam 3. Nyolang ko' molè, kana'. Di dalam Al-Qur'an diterangkan bahwasanya ada orang munafik, ghi, odi'na nèka mèskèn. Sakèng dhâri mèskèn sè èkakan nèka ta' nemmo. Akhirnya, ya apa, ia berdoa kepada Allah, "Ya Allah, pasoghi abdin, ya Allah. Dhâggi' mon abdin la soghi, kaulâ nèka lambâ'â, ya Allah." Singkat cerita, dor, langsung nèka soghi, Pak. Takerjhât, yâ. Salan dhibi' ngobrol dhibi'. Langsung soghi. Orèng munafik sè asalla nèka ghi, hidup dalam keadaan miskin, ia berdoa kepada Allah, "Ya Allah, pasoghi abdhina." Dhing la soghi mangkèn, kaulâ dhâggi' mon la soghi, kaulâ asadhekka'a napa sè ètitipaghi sareng ajunan dâ' abdhina, ya Allah. Akhirnya apa? Singkat cerita, orang ini lalu diberi kekayaan oleh Allah. Soghi. Tapi apa yang terjadi? Namanya orang munafik, ghi. Namanya orang munafik ketika ia idza haddatsa kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Bila ia ngomong, maka bohong. Bila ia berjanji, menyalahi janjinya. Bila ia dipercaya, ia berkhianat atas amanah yang telah diberikan oleh Allah. Orèng munafik ghellâ' sè mèskèn, ketika berdoa pada Allah, "Pasoghi, ya Allah," maka ketika kaulâ soghi, ya Allah, maka aku akan pasti menginfakkan sebagian harta yang kumiliki. Akan tetapi, wahai hadirin, miskin. Orèng munafik ghellâ' ketika soghi, apa yang terjadi? Ia malah lupa akan janjinya. Apa? Yakni tidak menginfakkan sebagian harta yang Allah titipkan kepadanya. Akhirnya apa? Diancam oleh Allah. Gimana ancamannya? Di dalam Al-Quran disebutkan, "Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Allah, dila kana'. Karè panyaman. Nga'-nganga'an kabbhi, pas. Wahai orang-orang yang beriman, kata Allah, nafkahkanlah sebagian harta yang telah Aku titipkan kepadamu sebelum kematian datang kepadamu. Orèng munafik ghellâ' ghi' tekka la èancem bi' Ghustè Allah, tetep tidak menghiraukan. Akhirnya apa? Matè. Karena tidak menghiraukan ancaman Allah, akhirnya meninggal orang munafik tadi. Ketika orang munafik ghellâ' sabbhâr janji, ketika kaya mau bersedekah, namun ia menyalahi janjinya, sampai diancam oleh Allah, "Cepet sedekahaghi sebelum kematian datang kepadamu." Akhirnya apa? Tetap ia tidak bersedekah. Lalu apa yang terjadi? Èpamatè bi' Ghustè Allah. Ketika sudah mati, dimasukkan ke dalam kubur, apa yang terjadi? Hanya ada satu yang ada pada dirinya. Apa? Yakni penyesalan. Nyessel. Nyessel. Kasta. Di dalam Al-Qur'an, terrosanna ayat ghellâ', "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Dhu Pangèran, paodi' polè kaulâ Pangèran dâ' dhunnya sakejjhâ' bhâi, dhâggi' kaulâ mellè èpaodi' polè dâ' dhunnya. Harta-harta sè Panjhennengngan tètèppaghi dâ' kaulâ, bi' kaulâ èsadheka'aghina. "Wa akum minas salihin," dan kaulâ akan menjadi bagian dari orang-orang yang soleh. Apa jawaban Allah? Jawaban Allah èngghi panèka, "Kasèb." Jhâreng la matè terro odi' polè. Iyâ kasèp nyèn Pangèran. Cè' nyamanna. Masè dulla terro odi' polè. Bâdâ sè nyama dulla? Mon nyama dulla, ma' leng-celleng kabbhi kana. Apa kata Allah? "Wa lan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, wallahu khabirun bima ta'malun." Allah tidak bisa, Allah tidak mengakhirkan ajal yang sudah Ia tetapkan. "Wallahu khabirun bima ta'malun," dan Allah Maha Mengetahui atas segala apa yang kita kerjakan. Oleh karenanya, wahai hadirin adik-adikku, di momen Hijriah, di momen tahun baru Hijriah ini, maka mari kita tingkatkan salat kita, perbaiki salat kita. Yang kedua, yakni kita memperbanyak baca salat. Dan yang ketiga, kita diperintahkan agar supaya memperbanyak sedekah. Amin, amin, Allahumma. Moghâ-moghâ kalabân kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ barokana memperingati tahun baru Hijriah ini. Mudah-mudahan tahun yang akan kita hadapi ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita dijadikan orang yang selalu senantiasa taat kepada Allah. Amin, amin, Allahumma. Sehingga kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ menjadi orang yang selamat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, amin, Allahumma. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy sya'ni wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya Rasulullah. Ni wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dulu dong. Buah durian, buah sarikaya, cukup sekian dari saya. Buah durian dimakan kulitnya, oh, betapa tidak enak rasanya. Buah salak enaknya itu ketika dimakan. Bila ada kata-kata saya yang salah, tolong dimaafkan. Buah nanas, buah durian, buah kelampok, buah kelengkeng, itulah nama-nama buah-buahan yang ada di Indonesia Raya ini. Terakhir-terakhir pantun khusus untuk santri-santri cowok, dan pantunnya tetap masalah buah karena anak cowok sukanya terhadap buah-buahan. Pantunnya berbunyi adalah, "Buah delima, buah pilam, buahnya dimakan Pak Madun." Di akhir ceramah, anak-anak cowok dak jawab salam. Saya doakan buri'nya mata budun. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا مباركا في الدين والدنيا والآخرة من غير تعب ولا نصب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. كرام الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.